Tahsa neh lhagao a kachan khompi houbung mithengte ho. Tuchung program hi Pathen mapuina jal in, jo khamkham in kimangcha uvin, achaina chen gei in hung lhungto tauvin. Hichun avel in Pa Pathen kahin thangvah in, Houbung chairman pu toh khatvei kakihou lhon chun, atuchung program khel chu ahipon. Ken kana seina khat a chun, hiche houbung, houin kisah thu a hi kakihoulim kha uvin. Khatvei beh, houin vet thei toh gom in ipi program ham khat en kou tang o kati le, ana hei pah lou hi ding aman tuchung in hin kou in. Kei chu ahile, houin hi kavet nom, kamu nom, aki complete jou a khatvei beh jong thu kisei le ti katha nom ahin. Hichun LCC lang hon akisei them hijongle, tabanga program nin gonpeh uva nadeisahna nin channa chung uva, Pakai min in kakipana kahin phong in ahi. Hichung chuna kagel phah louvin tunla pon hoitah khat le letter hoitah khat jong nin peuvin. Kakiphalam cheh cheh in, hijongle tabanga nei khohsah nau le nei ngailut nau jal a nabol u jeh chun, LCC ho le houbung mipite ho jouse chunga jong kipana kahin sei e. Tuna achaina ahitah jeh in ken jong nangho henga in kangaichat khat kaseidoh nom in. Kei hi tua hi 57 years running, kum 57, October le hun 57 lhing ding kahitan. 2026 a hi pension ding kahin. Tua hi, tukum a hi office a hi katou hi achaina ahin. Khovei lang le khun Imphal gambih kachan ding hi, Sugnu gambih kachan ding ham khat hung hi in. Hiche gambih tam khat hi kichai cheh le pension ding kahin. Pathen henga hin kana taona khat chu kei hi. Tunin kasei khel le Pathen ngaidam in tin. Pathen henga damtheina ding jong katao pon, haosatna ding jong katao pon. Ahivangin damlai nikho neipeh sung sun sun hi nana nadei banga tong thei dingin neikithopin ti hi kana ha taona pen ahi. Chubana chun ka pension tah a beh neidamsah in ti hi katao hat, kataona chu ahi. Eiho EMP sunga hin, eikiha het behseh pon. Synod langa koi le pastor jouse lah a avei pen pa ahi, eikiminvo ahi. Hia chu Synod lang ho jong khun gamla ahi eisol ngam behseh talou ahi. Vial ni sang hi mo hi, mi lah hi ipi te rim ti lungkham a nom min u ahitah jeh ahi. Hijeh chun houbung mithengte hon, damsel a ka pension tah a, Pathen na katoh theina dingin taona neina geldoh jing leu chun kanom e. Tuhin Synod sung pumpi a hin kei chunga khat aumin. Reverend Lallalmoia, ama hi khovei a pension ding ahin. Ama pension son le, Synod sung pumpi a pastor ho jouse lah hi a senior pen ding kahi. Kei noiya hin mi thum aumin, Reverend Jangkhongam ahin, Lalropuia ahin, ST Kaya. Kei pension kum, akum kit le amaho thum hi pension kit ding ahi. Tua hi, Polar a hi khovei le pension le, ama bana hi kei kahung hi peipei ding ahitan. Hichun, ikigol lhang sahsah vang ahi, ateh lang vang chun ikihi tele kilom e, i pension hung nai dan hi vet le. Ikum pate ho, nute ho, koima khat vet dinga vang chu chapang cha tabang ikin e. I ministry a dinga hi, a upa loi a kipang ahin, dammo veise toh hile. Ikison la ni chang tampi umin. Hijeh chun, nangma ho, mimal na hen lang mipi taokhom na le, ine, hejing jin ti chu Pakai mina kahin temna ahi ve. Tuni lha hi, kalungthim a hin topic ni hi akidalin. Hoiya tile ham kana kisemna hin, kaikhom thum a hin topic sermon li kana kisem khan. Ni umna, ni kaseidoh ta, ni umin, ni lai noi cheu kisei le pha ding ham ti kangaito nei le. Kahet khel lou le, Moltinchan houbung a jong kana seisa topic khat hi. Tun lha in Good Friday ahi jeh hin, nasatah in hichepa hin, hiche joh sin, hiche joh sin ti khat tabang appraisal khat hi kalungthim a um in, hichu Galatia bung 2 chang 20. keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai ti hi chomcha hi kihoulim diu kanomin, eikithopi diuvin, a Bible chang chu isim jing sau jongle in thah sim kit ing kate. Galatia bung 2 chang 20. Page 230 chu ahin, bung 2 chang 20. Keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai. Keima ahinga kahitapoi. Christa chu keiya hinga ahibouve. Tua tahsaphe a kahin hi, keima eingailu a, keima dinga kipedoh Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahibouve. Pathen in athu thah in bonchauva dingin phatthei boh piu hen. Good Friday hi tengle, Jesu Christa thingpel a akikhetbeh hi, akikhetbeh topic hi alhangpia chu ahi. Tuni lha hi Christa thingpel a kikhetbeh thu hilouvin, nang le kei thingpel a ikikhetbeh thu sei diu ahi. Tingkal in themkhat kana teging jabin. Ipi tile Jesu Christan Gethsemane hona chu olsa thisan long leuva ana tao hon. Ataona a chun, Pa, ahithei le, hiche khon hi keiya konin tolmangin, ahin nangma thu hihen. Ipi ham asei chu? Athohna ding ho chu amu ahi. Ahin hiche athohna ding jouse chu akitolmang le, nang le kei chonsetpa hi ngaidamna um kichang jou lou ding ahi. Hijeh chun athoh lelna ding khon hahsatna ho chu akitolmang a le, eiho chonsetna sopthengna um thei lou ding jeh chun, Pa, nangma thu hihen, surrender anung bol ji ji vel thum tao ahi na. Achaina in ama jong Pathen a akipedoh tan, aolsa thisan in alongin, Pilate anga thudohna kinei in, mi engbolna changin, linglukhuh kikhuhpeh in akijep in, akijepna maha, tua akah kah le Pakai Jesu kikhetbehna dan ho, picture ang kikhetbeh khu, cinema ha ang kiso ho kave jin. Tilai chun ipi ham granted iti ding ang ahi ding mong ti khat ahi kana gel ahin, ahin tuhin kave ngam tapon ahi na. Ana ti dan khu. Itahsa chunga ling neo chi khat jong, ikhut ngam khat am jong le, eisat dat dat kithoh lal kei khu. Ta chi ling lukhuh khu ling ngen ahi na. Jang chu kang kikhuh ipi pon force a kisun lut ahi. Umdan chu ling lukhuh. Ijat ham chu alu a hi ling lut ding ahi. Hiche jong mei mei jong chu nang le kei kile thoh lel a kidin lhuh mei thei nalai ahi. Hiche chung chunga ajep pau khu, khatvei ajep uva khu, thi jong ve 49 um in ngakhoi tabang. Chuchun tahsa mera ajep u ahi na. Ati pum pen deh ahi. Hiche jouva chu cross tah a, Golgotha tah a thingpel chu ana put ahi. Hiche laiya boipi chu houbung mithengte ho thil dang ahipoi. Hiche laiya hiche ho athoh jeh chu thil dang ahipoi. Nang le kei chonsetna pa chu ahi. Hiche Galatia bung 2 chang 20 abul a chun keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai tia Paul in asei hi. Mitheng Paul ama tahsa sei ahipon ahi. Jesu Christan Gethsemane hon a kipasah ana boipi hiche chonsetna pa chu asei ahi. Hiche chonsetna chu Adam chonset kiti ahi nai. Adam chonset a hung lhah, ama kona ikilah son u, Adam le Eve chilhah ahi jeh uva, ipai thei lou u, ikilah son u chonsetna pa chu Adam chonsetna ahin. Hiche chonsetna chu asei hi Paul in. Keima Christa toh thingpel a kakikhetbeh thei ti chu, hiche Adam chonsetna chu Christa toh thingpel a kikhetbeh thei tai ti chu aseina ahi nai. Tuni in Adam chonsetna pa hi tamcha khat hin nung sei chen leng. Adam le Eve chonsetna alhah masanga amiji hon chu chapang khohelou, ngolthat, lungthim thengsel tabang lungthim chu ana nei hon e, Adam le Eve hin. Kimurana lungthim jong umlou, engsetna lungthim jong umlou, jachatna lungthim jong umlou, kiloset kipapset lungthim jong umlou, tampa thengsel chu ana hi. Chonset alhah masang un ahi. Pathen anga sagoh keu am lam jong he lhon lou ahi, am dan chu jachat ma jong lam lou. Kichat tijat jong umlou. Amavang Satan in gulang kilep a ana lhep jou hon ahi. Kiloset papset, engset thangset, mi murana, mi ang cho jouse alungthim in ana lo pan e, hiche chonset a hung lhah jou hon ahi. Ahile tuna ipi a nang le kei hi Adam chonsetna chu eiho chunga kisim thei am atile, chapang khat ahung pen a, ahung pen lhin phat le, koi ham nahi ti chonset ding, nakhuti ding ti cho jouse chu automatically Adam le Eve chonset a ahung lhah a, ahung lut jouse chu koiman eihil lou, beh lou. Inu ipan jong eiseipeh lou, ahivanga achama hung kon ahi na. Am dan chu Adam le Eve chonset a ana lha lou hen lang, tuni Adam chilhah te le ven, chonset a lha lou le, tuni lungthim se aphalou jouse inei lou diu ahi. Hiche pa chun Pathen toh galkang a eikoi doh u ahi. Hiche a chu Pathen in galkang a koidoh sese hilouvin, tonsot thina mun a dinga chu um itauvin gonsah a. Hichea kona huhdohna dinga chu achapa chu ana sol ahi ne. Atahsan dan le amuchen dan chu, hiche Galatia bung 2 chang 10 le, keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitai. Hiche chonset pa hi Adam chonset meimei hilouvin, eilhatdohna pau hi akikhetbeh tha pa hi nitin chonsetna jong ahi. Adam chonset le nitin chonsetna hi kibang lou ahi ne. Koiham apenthah nunga khatvei chang kachonset tapoi ti thei, ti ngam dinga koima um thei lou ahi ne. Inem tile, hiche leiset hi Satan thuneina mun ahi. Lhepna patepna dim ahi. Hichun akalkal le ilhahmang ni um ahi. Ahin Pathen in hichea kona chu eilhatdoh u ahi. Hiche chonset thuneina, chonset thilbol theina a kona chu Pathen in eilhatdoh u ahitan ahi. Sopite ho, chonset thaneina iti tengle, Leng David hi kalungthim a hung kilang ji. Leng David hi Pathen in mihem asem jouse lah a hi angaisang pen mi khat chu ahi na. Kalungchang ban tah mipa te chu Leng David ahi. Ama lungchang ban tah ti jing ahi. Ahina Leng David jong lamlhang ana chon khan ahi na. Hia chu Leng David hi Pathen anga ahung chon khel chun nom asa hih beh in ahi. Sam 51 khu ana sim uvin lang, Sam 139 khu ana sim leu chun kicheh chet ahi. Leng David in chonset a alhah a, Pathen anga nom asah lou dan dan khu chu akimu ahi. Hia chu Sam 51 chang 11, 12 lang khu sim leu chun, kalungthim in neisim thah peh kit in lang, huhhingna kipana dihtah chu neinung peh kit in tahi, la ana bol a, ana tao a, ana kap ahi Leng David hi. Hia chu Adam chonsetna kona lhatdoh ho chu, hiche Christa toh thingpel a kikhetbeh a eilhatdoh nauvin, nitin chonsetna toh hin jong, hiche chonset thaneina kona eilhatdoh u ahitan. Hia chun nitin chonsetna lha a, nitin chonsetna a khimanga, lungmong sel a, vohcha khat nen lah a, haithe tho lungmong sel a um tabanga um den thei, achonsetna muna kivol den thei vang chu sopite ho, tuni hin huhhingna pa hi kitha ngaito thei ahi. Ajeh chu huhhingna dihtah nei a chu Leng David tobanga chu Pathen anga them kichen himhim lou ding ahi. Leng David in hiche themmona chu suhmangna dingin plan tampi abol in ahi na. Mihem in chonsetna khat hi imang ding, selmang ding agon phat le chonsetna jam khat asuroh be ji ahi na. Leng David in achonsetna imangna dingin Bathsheba inneipu Uriah chu tha ding agon a, ahung thi tan ahi na. Ahivangin Uriah inneipi toh achonset sese louvin Uriah thina chan gei chonset ahin bol be kit in ahi. Hiche jeh chun Pathen ang himhim a, peace of mind iti nam sap a, lungthim lungmonna kipat a thei himhim talou ahi. Hijeh chun Sam 139 khu sim leu chun, lha nei jing katin, leng lengin, leiset kichaina tah a galeng jongleng, chulai chun nangma na um e ti ahi na. Twikhanglen a lut soh peng katin, atoh gei in galut jongleng, chulai chun nangma na um e ti. Hia chu Christa a lhatdamna changsa te ho chu hiche nitin chonsetna hin ajo lou ding ahi. Lhata jeng jongle hichea kona chu hung kinung thodoh teitei ding ahi na. Lungmong tah a kipah tah a um den lou ding ahi chulai chu. Hung kinungle teitei ding ahi. Chapa, Gospel Luke bung 15 a chapa vahmang pa khu ne. Koima leiset nopsahna te le loupina minthanna chu lai lungmong a um den himhim lou ding, hung kinungle teitei ding. Chujongle Christa toh thingpel a kikhetbehna, lhatdamna ichanna uva hin, vai khonunga rapture jou tengle Pathen vaihomna lenggam chonset kisei noulou mun hichea dinga jong chu lhatdohna chang hitauvin ahi. Pathen thangvah in um hen lang, kangala pen chu chu ahi, sopite ho. Kei pastor kahina, Pathen loupina sei nge. Ka nitin hinkho a hah kasah pen chu, lhepna le patepna hi hah kasah ahi. Bible College kam lai in, ka lecturer pau khat in, Satan ho hi aching aching a pil a pil ahi. Ijeh inem itile, Bible College a ho hi Pathen thu ahung kijil ahi jeh uvin, Satan in jong aching jep, apil jep ho. Bible College a hi amanchah ahi, Satan sunga jong. Pathen na in tong ho hi aching dih ho Satan in alhem amanchah kit ati tabang ahi. Pastor kile hin eihin lhepna patepna ho hi ima lou dem tile, aha dehset, bei tereng a ima lhepna lhahna ding atama tamin. Hichun leiset hahsatna gentheina gilkel dangchah ho sangin lhepna ho hi dalhah loi a, hiche lhepna umtalou, chonsetna umtalou, Pathen koma um ding kal hi kangala ni tam ahi na. Ijeh inem itile keima jeng jong, tuni impong kate, kabol khel, kasei khel, kaneh khel, kadol, aum ni aum ahi na. Hiche teng chule kei jong kalungthim anom pon e, kakipana chamkim thei pon e na. Hia chu chonset umna lou Pathen kom chu kangala e kati. Hiche chu tunin cross a ikikhetbeh teng ule, Adam chonsetna jong kikhetbeh ta. Nitin chonsetna jong kikhetbeh ta. Van gam a chonset um kit talou ding hiche mun a lhatdoh cha, lhatdohna jong chu ichan u ahitan ahi. Tunin kingaito tin eiho jong. Hiche chang, hiche ho jouse changa hechen ho chu tuni hin Pathen kathangvah e, Pakai kakipah e ti, ati ding hi katahsan in ahi na. Pathen henga kipa thu sei chim ponte kati ahi na. Abana chu isim kit ahile iti sei em tile, keima Christa toh thingpel a kikhetbeh tha kahitan, keima ahinga kahi tapoi ti chu. Sopite, tuni nikho hi Jesu Christa le lei thingpel a kikhetbeh ahipon. Nang le kei jong Christa toh thingpel a kikhetbeh tha ihiu ahi. Ikikhetbeh tauvin, ipi ham akikhetbeh chu Adam chonsetna, nitin chonset thahatna ho jong kikhetbeh ahitan. Satan in anopnop a abol thei, Pathen chate chu kihi talou ahi. Eiho jong Satan anopnop a abol ding chu ahi. Ipi inem tile, Hiche chonsetna pa chu athi tan ahi. Kikhetbeh Jesu Christa toh. Paul in keima ahinga kahi tapoi ati chu Mister Paul, ahilou mitheng Paul ama kiseina achonsetna pa chu asei. Adam chonsetna, nitin chonsetna chu athi ahitai tina chu keima ahinga kahi tapoi. Ahing talou chun athi chun tha neilou ding ahi na. Christa thisan a lhatdamna changa, achonsetna Christa toh thingpel a kikhetbeh sa ho chu athi ahitai jeh chun ahing ahin, athah ahitan ahi. Tua Paul in Rome mite henga aseina a chun, alui chengse manggam ahitan, veuvin athah ahitai ti chu. Ihinau alui, Adam a kona in kilah son u jouse, kikhetbeh a thi ahitan. Tunia hi athah beh chu ihiu ahitan ahi. Houbung mitheng teu kingaito te. Paul in veuvin athah ahitai ti chu ihi mong u hinam na. Kaloi ho, thun chinga khun khat aumin. Chule, tu, Bungmol langa um khat aumin. Adang dang ho chu kisei da tele. Chuteni hi, aloi teni jong close tah a kium ahi. Family, family a kium. Ahivang akichehse le akidalsah kei hon in amani hi khat jong, khat jong. Akoma um nom hon behseh pon. Nidanga kana kingolsah lai uva chu kilum khoma, kine khoma, kikhen thei lou beh akihi. Ahivangin tu pastor na kantoh, minister kanglut hin, in jong kingailu, malai golhoi, akiche le, ikoma um thei lou, kei hin, achei chei nei lang kalungdong ahi. Ei, mura khat u tipi bol khel khat kine, si khel kine, ti kiphatlamna kanei, ahivangin, inneipi tenu koma kaja chu ipi ham tile. Thon chinga pan, Thangboi ti han nei ki Thangboi na te, ma ti ano bo Thangboi na, ei ka tin na ba ya roi ti khat. Ya khu kidalse khat um hi na. Ipi ham te, ipi ham kiloupi sah na ding kasei pon, Pathen loupi na ding ana. Imi lui jouse chu cross a thingpel a, Jesu Christa toh hung kikhetbeh chu jouse chu mang a toh hinna thah hung kinei phat a. Malai na kiloipi, loi ho tin kei in jong. I kikoppi ding kichava, kiphalam doh ahi na. Hiche chu Christian khat, hung pengthah khat, hung kisemthah khat, hin ding dan ahi sopite ho. Hichu tuni in Paul in keima ahinga kahi tapoi ati pa chu. Chonsetna jouse chu athi tan tha nei talou ahi. Hichun chonset thaneina dan pa hi thusim nuijat um tah ahivanga akilom akilom khat na jahsa u mai thei. U tuni, chapang nouri kap thim tah khat chu na jah kha u. Nouri kap athanop lai tah. Achunga u nu khat aumin. Nikhat hi anu le apa hi lou a kon in a chang apho hon a. Chang nana nga hon ding, nana chiro hon lou ding, nana kina hon lou ding tahi. Adalhau hile kilomin. A u nu insunga che kah hi achal khat hi hung. Amaho achal mama hi. Achal nei sunsun o hoi khat hile kilomin. Achu nouri chu akakap le themmo sa kha na ti dan a khu. Akha tu chel khu thiro ran ta chu. Ahi chu apa hung lhun ding chu akichat. Ya chu kiphotlamna tin ya hi a u nu hin ipi sei tan. Ka thu thua na nun ding le tukal. Ka seisei na ngai ding le, hepa koma ka seidoh lou ding. Ka thu na ngai lou le, ka seidoh ding. Heu seidoh hi pen na thu thu ngai, na thu thu nung ta nge ti. Achu nilhah hi apa hung ngai. A u nu hin ipi sei tan. Achalo, kon an kap ham in no athiro ta. Anaopa chu a ip ta chu. Anaopa thali chu seidoh talou. Hoilam khat min an thara na se. Ahivanga khonunga hi anaopa koma hi anu le apa thei lou kou soh bou. Anaopa kipan doh a soh. Di ka tha lou, di ka tha. Ang da thim ni ding jong le, ka seidoh ding ham tila. A u nu ka, he u seidoh hin ka tha tang, ka la tang ati na. A u nu thu tha nung ta chu. Ahivang nikhat kingaito to nei na. Hiche hi ka un anop nop a iti bol bol sangin, ka pa koma ngaidam kithum tange. Seidoh katin, ka pa nei vo nom le vo tante, ngaidam kithum tange ti. Hia hi, nikhat hi sunthip khat ahi, apa koma, mitlhi long hi ho aga lut a. He pa, ei ngaidam in ati. Kap he uva. Boi, ipi tam, tile. Apa koma, he pa, achal chu kin, nou dia kana kap di he tile. Ama gel dan a kasei ro ro ka pan ei je bin ti ti na. Ahivangin achapan he pa, ei ngaidam in, acha chu kin, nou dia kana kap di he tile. O, kare apan vo vo bala. Angonga ke boi. Ngaidam sa ne ta. Pa jong li su li va, achapa chu ngaidam su na. Tunia houbung mitheng teu, Pathen mi ngaidam jong chu chu. Angaidam a ready sa mai. Ichonsetna itobanga gila thu on li nam neo vang kahepon. Ahin, hiche chapang pa banga, apa koma lut a ngaidam kithum a chu pan angai. Hiche chu Pathen mi ngaidamna chu, hiche chapang pa pa sang, asang asang nalai, alen alen nalai. Ajing athai in aunun, khuche kabol u, bol talou. Kaseidoh ding, naseidoh nung seitang. Hangsan tah panan lai na. Satan in mi manchah phat le, anop na anbol, ahivang Pathen a kipe lut phat le. Satan pan alon iji thei lou hi na. Inem tile hiche chonsetna chu athi ta chu. Abana hin ana ve leu hen. Christa chu keija hinga ahitai. Christa chu keija hinga ahibouve. Sopite ho. Tunin Pathen golou ding achate hi. Nang le kei hinkhoa hi. Kei nang le kei hindan a Christa hi hing hinam. Nang le nang midang jong khol hih in. Nang le nang kikhol in tin lhai. Ka hindan hi, Christa hindan hinam, inem tile. Paul in asei chu, tua kahin hi, Christa ahibouve ti pa hi hinam na. Tampi um jongle, Philippi bung 5, Philippi bung 2 chang 5 pat khun sim leu chun. Nangho hiche Christa lungput chu nangho a um hen ati. Isuhsim sim mai le, kineosah, thu hahsat thu, ne, ipi ham, hesoh genthei thu, suhlima um te jouse khu Christa hina chu ahi. Hijeh chun tuni in, damlai chomcha nikho hin u hi, miten ahin vet teng le, Paul in asei banga chu, Christa chu keija hinga ahibouve ti banga hi, miten nang le kei hinna a, Christa hina chu amu thei hinam. Hichu Christian khat chon ding dol tah ahi. Christian khat hina ding dol tah chu ahi na. Tulai Christian hi thang, evangelist hon thangkip Christian ati hi kitam tan. Thangkip khu hesoh kei uvin atin a, akalal khu akhel lele thei ahi. Ivet le hung sen intin, ivet le hung eng thei intin, akalal akhel lele thei chu thangkip khun. Hia chu evangelist hon atekah thim uvin. Thangkip Christian ati. Inem tile, ipi koi ho chu sei uvam tile. Chenvou ni ring um pou jongle, ahina khel thei. Hoilai ham khat houin a ache jongle, akhut benga, mitlhi longa tao thei. Hoilai ham khat a, loupi ni ding minthan ni ding ahi jongle, ahina khel thei pou. Ju neh sa nehna mun a che jongle ahina khel thei pou. Itobang Christian hi ding vang chu sopite. Tuni hin. Ikipet nilhah uva. Eijoh ding pa ahung nai tai ti chu na. Hiche Christian chu ihi kha diu ahi. Khatvei tarik ijat tam lhalui chu ahin. Siliguri langa para kaloipa hunga. Jan ting kanam jong tun kasin na. Chuva hung ta songgil a chengpa Nepali pa khun, eiho Thadou speaking ho hi, seidap ding ahi na. Eikhoi chingmi Christian singdi touba yam makhai toure, chaba yam makhai chare, ti ho themkhat aseiyin. Asei vang chun jatah ram hiu ho, jat ram hiu ho themkhat, ei vang a hichet khat sei. Kan sei lona pa chu, achidang namdang, jatdang namdang ten jong tunia hi eiho ivet teng uleh, Paul in Christa chu kei a hinga ahitai ti, Christa ahinna pa hi mi a hi kilang thei lou ngen in i um tauvin ahi. Ahin sopite ho, tuni in Christa chu eiho a hinga ahi tapou ve. Achaina isei nom chu tampi um jongle, chua hin Christa a, ama a hingte ho chu hinkho theng nei untin, chonchan pha hintin, thohhatna nei tin, ngailutna nei vintin, kineosahna nei diu ahi. Kineosah thei lou, thoh jou lou, ahilou jongle, ipi ham ngailutna nei lou Christian ihi khah uleh tunin kithah gel ute. Achaina dingin, tua tahsa phe a kahin hi eingailu a keima dinga kipedoh Pathen Chapa tahsan vanga chu hinga kahi bou e ti chu. Ama dinga hing talouvin, angailu a ama huhhingna kipedoh pa a dinga hing kahitai ati hi. Tunin nang le kei jong hi, ei le ei kidong utin, kei hi koi a dinga hing kahim? Keima a dinga hing kahim, kachate dinga hing kahim, Pathen a dinga hing kahim, ka insah ka inlhang a dinga hing kahim? Hiche nahinna pen chu koi a dinga hi gilpen a thohpen ham ti tunin kithah ngaito te. Paul in vang, tua kahin hi, keima eingailu a, keima eilhatdoh ding, eilhatdoh pa Christa a dinga hing kahitai ti. Mihem in eingailu pen, eikhohsah pen dinga hi, in nei teng le amaho dinga bol ngam lel, chena ngam lel, sei ngam lel kinei lou ve ahi na. Kidang kasah tah khat chu, tua Bungmol a um kaloipa Anangong saga vahna in sempa khu, ajinu khu Mahajon cha hi akichen teu, nungah melhoi le khathem. Khatpa saga, Anangong, anu jong Nangong, asopi jong Nangong. Anungah nu chu building noiya hung selen a, anu apa banjang jang mi kihisah tah khat ahi. Hiteni chu Pathen thilbol ding, amani hung kingai hon in, akijam hon na dinga kin sum 3000 val kana tu chu, Karl Marx School kam lai u, 95 la achui la kilom e. Silchar a kijam hon tan. Ajeh chu langa hi, nungah nu, ajinu inkote chun, kaloipa hi uicha tabanga gel u chu. Nom mong uva phal mong mong lou ahi. Tua Meitei cinema i vet jui uva, nang ngasi di kithop pa jare toh kot kikha tabang le uva, achan mu a control u ahi. Ahivang khat nu hin alungset in, akijam hon Silchar a aman ta. Silchar a um sung a hi, nao ahin vop ta chu khat nu hin. Nao ahin vop lai numei ho hi, abon chu kei ti vang kahe pon. Jan khang lai pi khat ahi, thei thun rul dan chu. Pa kaloipa, ana jong ngong, kolpao jong thei lou pa chu, Silchar kholai gava chu. Kot jouse kasuh a. Avang phat dan khat chu min ahin vo kha lou chu. Aga hol hol le, kol lang neh thei, athu phasa khat dukan neocha khat aga mu ran chu. Kan sei lona pen chu sopite ho. Eingailu a, eikhohsah khat a dinga ihung hin teng le na. Che ngam lel na jong kinei lou. Bol ngam lel jong kinei lou. Pe ngam lel jong kinei lou na. Sei ngam lel jong kinei lou ahi. Tunin nang jong kingaito nang. Christa a dingin ichan geiya nasei ngam a, ichan geiya khat a napeh ngam a, ichan geiya kichatna neilou a, nabol ngam ti hi tunin kingaito te nai. Hiche chu tunin Pathen in alhetdoh achate hin ding dol tah mong chu ahi na. Ipi ham, Leiset thil hi jing le thai a mangthah ding ahi. Pathen a dinga kihapi chan a chu vangam a ichan ding tam ahin. Pathen lunglhaina ichan ding pa hi nasa ahi na. Unauteu, Korea te khun, South Korea te khun, Pathen chate vaicha lou ding tiu chu. Pathen chate haosa ding tiu chu. Ama khun holistic ministry pa hi nasatah a apom u ahi. Ahi tahtah un, ahaosa uvin, Pathen a dinga akipe jou uvin ahi na. Eiho lai hi, lum le lum lou, sa le sa lou, apharak lah khat um jeh uva hi, Pathen vangbohna jong kichang thei lou. Ahivang la Pathen hou dan a kium kei. South Korea te hina khu ken kapom chu sopite. Tua unaute, Mizo te, Khasi te hon jong khun achepi u chu. Pathen cha hilou, hiche leiset mihem te ho khun ahouset thei le, ipi dinga Pathen, van le leiset le asunga um jouse neipa chate vaicha dem tiu amahon jong achepi u ahi. Alang langa jong alak lou bep khat ahile, ngan Pathen dalha a, leiset a housetna thei ham apha khat kibol ngap le, vangam kilut ti hijongle, leiset a chomkhat kihou hen lang, nom in kium le na. Leiset a jong nom a um thei lou, vangam la lut thei lou ding khat dinmun ahi. I um lou, i um kha ding u hi tunin, tijat kichat um tah khat ahi na. Ahin sopite tunin, Paul in asei bang in, eiho jong, eilhatdampa, thingpel le chonsetna jouse khenbeh pa ding chun hing u hite, damlai nikho chomcha inei sung hin ti hi, chomcha kihoulimnau hintin, seikhel seival um le Pathen min in kingaidam u tin un, chomcha kihoulimna teu Pathen in athei bonchauva dingin phatthei boh peh tauhen.